ang normal borok ya ani se kebang kung media person tongo tir prahasto senior ngi mano media house kotor salong mano borok ni se ani knowledge tongo ang saksa kotor gosmaya borok ni se sadga tin tinjak all over india gurijak joto kona kona besra thang lukorong no khanai mangkhana Jacob Dewarma Tani bai thamji tung botak saka all India joto se bo gurui joto jagan toini pejak ge bo oboni baino asaka thamji tung boksabo bo tani bogai thamji tungkha Takhuk pohor no je borok sanjana na tui sanjana makhang bai short film thungo hine shobo tabo akole peke Khanadi no khanai mangkhana ge tabo angara nai Khanadi shobo bo borok bo Tani Bagoi bo thamji tung no joto saimanai Khanadi ji bini audio record to just content creator sim ঠিক da borok video khlayo lukuni buskangro video khlayo lukuni buskang khlayo borok logi tongo video khlayo ro omsuk si borok ni tai kunia ani motin nohor mangko kunia borok logi ri tongkha hui tongkha sir no tabu nung sao rang pusani hisab ri buma base sana num sungjak tongkha nei tangi borok le rang riang ba nong no obonota ang amuna borong no matai ti prasani garden rokni busanam khilai keble a kogno bang sakable ge abuge amon norong ni family matter amang tai kuno sanani omai fesung omonji sikang no faijak 10 12 bosor sikang no sung khlai faijak buji kada te lukuni buskang o kabui phunungnani hai phunungnani ira sire ama chini niti o kri amo o ebrem mutsangya tini norok complain khlai horo norok na complain no norok no wan sugiya prisedi ang sanan musungya ang to sekang simno ang mokol gedaliang ang sair phagya ang saimanu buskang boma hai ingna ingyang joto sai tlang obonota sir ha ang abono sir are thana sang wasisu ko wan sugiga omo film shooting khaima hai tong thok laima hai sible rogino toile ha rogino tui shooting khlailai ma hekes tonglai blasa tab sungoro media kokti saka hangangke sungno saya abai jung sana musungya tab nung je sawo norok kuno rang hisab mai nukun borono rang rajagya bo nukungle borok saklai ro oso rang su baka nukuni borong ni thani mano rang ya pharo ha joto loko ba buibak thangi yasang nai robo nukuni borong thani ni yasageriyo ngenge nukuni borong no joto kisu handle khlayo norong ni omai ke khlai jaka omai khlaja sir borok mang joto nai tongkha borok baiso mo kono hisab ji kuno gya gata busuk rang tongko busuk bai kha tama mo kuno hisab kre kuno gya sir kuno gya khai maya darani ji khotong ji saimaya logyo tongisi norok bumbu phangi norok si joto handle khlaina ni nango borok tan bagai handle khlai tongma obonota sir borok to te kaisa ko borok to hai amti hai khaitan to bong to jo daito to thap sajaya ediba sir Khanadi borok to ani mote ngaga nijini QR code account no rangya saknani kuno kuskrei haipun borok ya sakamo sanani amani thania lukurok jaha to bongo chuba kha ko kha lukurok borong no matai bo sanam khilai keble borong no matai ti prasani garden rokni bo sanam khilai keble a kogno bang sakable ge abuge amon norok ni family matter amang tai kuno kai lukorok sai mangkhana sobogam sobosaya Jacob Dewarma Tani bai pha joto sai mangkhana bonus saya je bobai satsare kolkhai kane bo sobongka je kesa khanamani sanjanani bini mama bipu Dewarma hine bode ongka saimiya rang hisab HchapRoya Pohor Bai Vishal dei roya na sanjanani family ni borok roya tabuk je Jacob Dewarma koksane borok samani kai bini kongni mote hingga Pohor Bai Vishal rang jesuk rang tongmani bok lai dongkong HchapRoya pong sanjanani boma hijab thungnani bagoi jaito khapong Bengaluru thampubo ahe sago nok khanai mangkhana ke rang sobo HchapRoya lukorok joto saimano hijab rang HchapRoya rang sobo saitong tabo sanjana no basakanggo phonogoi rugi phonogoi sanjana namoi chubasu sanai sobo rang saitong joto saimana bele
rang sana ko je bipu deborma bai tahine Amit Kumar deborma boxe rang sago hijabo kai bok rang sai no bahai tamo ko khei ei jamila khai to o jaga Jacob deborma khai tamo kha Jacob ni dongo TV ni ojama Jacob ni kok samane bini kono yapang busuk kore bele bini kono jaga kalaya bai se porashona khaijapu kono jaga kalaya oboni baino bini hengat yang ahongkat je hinai sanai samoli de hingamung jomotia bo kaisa go protest khaimani jaga go thangoi bor kasar thang bo Tani bai thang noktini lahar kasomani Tani bai kaso abon sibo sungna thango sikai report bor kono borong no kok siamene asu bor kasar sagang basa goi Tripura ro hingkai Bangladesh ni lakh phaibong Tripura ro Bangladesh ni lakh phai Tripura hago mantai tonte segoi tong hakamong ni saite bo man sanan bai thang kok sana rungya Jacob jemon kok sana rungya bini ahongkar hinang sakado bini ahongkar bobo kok sana rungya samoli konya jomatia bobo kok sana rungya bota kok sana thang boro bai ke saito mo okay Tripura ro Bangladesh ni lakh koi lakh phaika bo hisab de roi manu ba bai ke saito mo sen Jacob bo bai ko nei di Jacob tamang kha bini ahongkar je bai ke samane boro ko hinde bo tamang pa khai ko bo ke ta bo nei di bahai jomo bo to bosi sayana belero bobo sanjana notiyoi film khai diba shooting khai diba Pohor Bai Vishal khai mene hai kogo pele bohatai khai miang ba bosu bazu khai ka hino bohata nung jangmaya bo huija goila si jago ai doi subazu khai meni obo public joto sai manu sobo gam sobo saya inke kaisa Ronjit deborma hene bono kaisa message khaimani bobo hai khaika ang nong nati phone no naidi do ke naidi modo imo oroboro dongo TV ojama Jacob deborma suila hene sujagdi tongoro anai nungya beli nailai lukoro gam khe naidi oro suila sujagdi tong explain se porina ringya bo asu porashona khaijak borok hingkai bo obo hai porashona ganang borok sayango ka ang hai porashona kore rok tang sinai nai negara ala oro kono sila kai sujong nungya kono koroi da pohor no hero dongo TV ni slai haino obo hai ke je suija oro kono sila suija ya bo no sila hin kai bo bating mokol be nai ka mokol kol sabai nai ka na kol tham bai nai ka obasai mi abo okay borok bai tama hinda ka bo ha sai pe ya porashona khaija borok se bahai hingkai ano kosol porashona kore rok tang sinai sana kok korai hingkai lokoro ani kok samani saya suya tong heba ano mabodi ba nakadi ang bahai kok rok khana gai ang tongoi maya video maki ke kesa esuk ambai কয়জন টিপ্রাস স্মার্টফোন তুই নাই তো আমার সুং তথ্য তঙ্গ সাইমাকা আমার ওকো তঙ্গ বড় তো যে পহর সুং যে কাকা বই ফেসবুক কাকা মানি বা যে কোনো জায়গা কাকা বই ভিডিও খাইমানি বড় হয়তো কতাল আবার কি সেখানে বখা দুঃখ নাংজাগো আবার এই লুকুরক নি বিসকাম ফায়ো কাপ ফায়ো গে লুকুরক ইমোশন নাঙি থাঙো সেম্পিটি নানাই রংনব norong namang saya lukoro kana ang bini kongno aro kisi sama sasenai bohai kasam dukhonangya oboni bagoi phangai tongo bujika bohai kasam ni bagoi dukhonangya smartphone tuineibo bose ar kaisa koroi kaibo so smartphone tuinei tong sini borok bosaiman kokai norong hai du takeka baksa content creator norosin dofani leader songo sinia